Ripoteria Ndizi TV, Job Maangi. Na korwa ase ekaunti ya Kisii, Simba Arati korwa ase ekiama kia ODM nabagagotianiwa bene, oyio oteba buna nachie kogendereria ekaunti ya Kisii na koenekia buna abamenyi b'ekaunti eye babeire bagokonyeka ase ensemo y'amagenderero. Moroberi oyio nigo okorekana ase egetii echigosori kia Gusii Stadium na tokomanyigwa nomoriki oito Ndemo Stephen. Aiga nase egetii gia Gusii Stadium, abwo ase omoyega bw'okomochia Nicole Simba Arati nomogabana o kabere ime ekaunti ya Kisii onyara koba kogokorekana. Goikera chinsa inye chia mambia, nigo chiribu chi'abamenyi b'ekaunti ya Kisii amo nabageni konyora baichoire ase ebirogo bi'egetii kia Gusii, Abwo banyora chingaki chintoereru chi'okogokigwa na baria baegwa amabaga. Kere chingaki chiaika, nigo omogavana omochore Paul Simba Arati aikerana Gusii Stadium. Omoyega oywo bw'ogotianigwa kwa Simba Arati nomokonya ye Doctor Robert Monda, nigo oraunwe omonachi ebina Lady Justice Teresia Matheka, oywo obatiani gochaka bene egasi yokoraa ecounty namba 45, Kisii County. Honourable Doctor Robert Musare Monda, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Deputy Governor of Kisii County. I, Honorable Paul Simba Arati, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Kisii County. So help me God. Omogavana omotang'ani o Kisii James Ongwae nigo aeneki buna namobwatisie Simba Arati eng'ana yairoru nabakwani bande baikerana. I had my own problems as a person, but I want to believe that where I tried, I also tried. Na inche tiga ng'ende omomura oyo omosani ono has taken over, tiga amang'ana a siasa, oyo na omosani one nonya nere bweka omonyene nabatebi. I wish you all the very best and may God be with you and may God bless you. Thank you very much. Ase naboigo, ase naboigo ababusia aba. Omwana onde okomoa chinguru. Na mimi kama mzee wa Abagusii, I want to say, wacha sasa siasa tuweke kando, wacha sasa tuingie katika mambo ya maendeleo. Omwana oyo iga nabwate rigianda, rigianda ri'ogochenchia Gusii, momosabere, momorende, momobwate, momobwate nokoboko. Esabari togochia nero yachaka, ngopanga tore buna togochia korigereria ekenene. Mwepange, omogusia ominto. Ensemo yaye Simbarati nigo ateba nakore emeroberio ngwaye atigeire enchera, kando na goikerania emeroberio abakagwa kera ekoko ase chicampaign chiaye. Inche timwoba ngokora tore egasi mpaka amaraika are igoro agokire. Nimbwate chigari chinyia chiane, tintageti gari y'ecounty. Gaki tokonye abanto baito banyore ebasari, abanto baito banyore amariogo, epaara tonyekore. Chingaki echio nigo abarai abachore ase.